Molweni guys, Mr. Leona ubhuti onendebe eziqhamukayo ndihamba no? Lukhanya sibona ngasona Sibone ngasona ayikuphandle phofu la light. seyiniphandla ngoku i-problem yala like ikhandi isekweni elingaboniyo ndibona wena ngapha Uyandibona okanye andiva? ndiyakubona ndiyakubona Otherwise abile photman. no ku-grand roman mana kufokola ugrand nam Ndisemandleni ndimqabaqaba koyiqabule vinika ntontshani komunye ucela ivinika ndibulela ubawe ndenze ndasudu. Futhi asisakuboni bhuti kushuka kwenzeke ntoni? Ukukhabile kwathini? no mngana ushuka into eyenzekayo ne ndisokhangela ii-millions ndisokhangela ii-millions remember kaloku ushuka wacimba So akho mali uyilindileyo millions no rough apparently andinayo no kushuka remember ushuka it's a story was a story so for now andikabikho kwi-story but soon in weeks as bandibukela I'm coming back Yento bendifuna uyiva kanye. no ndiyabuya it's not that indikile kusho no I'm still there but istory ngoku asikabikho ngam nentoni but soon ndiyabuya kushuka. Okay, masibulele. Another thing, ndiyakubona bhuti ukubana uyapusha sibona ngaso and ke ngoku uze ufikelele uba wenze ibrand kuwe kwathini? No ibrand mnganam ndiyenziswe ibrand yam kasibona ngasonye ne ndiyenziswe ngabantu because the reason ukuze ndisebenzise usibona ngasonye is because ndinemehlo liyi-one so ndamkela ukuthi ndinemehlo liyi-one so now I'm trying ubonisa abantu ukuthi ungaphila une-disability and you can do more ngoku une-disability and ungahlala nabantu ngoku une-disability doesn't mean xa une-disability wena funeka abantu washem ucingelwe ungumntu ebantwini so ngoku ndizama uphuhlisa le nto le disability abroad ukuthi bayibone abantu nabanye nabo kwezinye iindawo ukuthi hayi man ndiyaphila because umzekelo ngoku I have my own brand abantu abayithandayo ethi sibona ngasonye. So ifumaneka phi brand, imalini zonke iinkcukacha zayo and also nawe singakufumana phi sikulandele phi for ii-bookings zonke ezaa zinto because I also believe you do comedy. No stand up comedy I'm doing everything yabo entertainment ndikhona kuyo yonke uyabo ibrand yami ifumaneka kum if uyandifuna ndicheka kuFacebook Lukhanya Comedian at least abantu bayandazi TikTok Lukhanya Comedian social media platforms zonke Instagram wherever you search Lukhanya Comedian uzamfumana then inumber zam ziphaya 063 43 49 401 uyayibona it's very easy 063 43 49 401 and anytime you can call me anytime WhatsApp namu uyabo iyafumaneka uyabo also ibrand yam I have t-shirts merchandise man everything uyayibona but it differ kwi-prices but for now ndisakhuphe izigibha nee-hats uyabona no zikhona everything mnganami ikhona for now eziphumileyo ngokumakhethi i-t-shirts nee-hats which is i-hats i-150 i-t-shirts i-300 but ngoku I think by next week siyaphinda siyakhupha vile then i-prices will go izawubonakala kwi-social media izawuphuma Guys, I think sizivele masimlandele for i-updates futhi mandithi ndlela ntle mkhulu. Ndlela ntle mkhulu kuyo yonke into oyenzayo uThixo abe ngumkhokheli. Ungolesiyami namhlanje mnganam? Ngumgqibelo bhuti. Ngumgqibelo. Yintoni date? Yi-4. Kuthiwa le weekend ngeyantoni? Ebhasini. uYesu besoleke nini? Bengasolekanga izolo. So ngoku wena uzondenzisa i-interview uYesu engekho. Le interview ngathi ayikho ngcwele le problem. Uzawubuya izikelele. Ingasikayizeke utatathu. Siba ba.